Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfottún, zibá niki international peace and security re mozbutir sáte kaim rakíbolla buliyóre zaga híyanot maiyafuaindor hoddúr zimmadari óibo, inor babote hás gorí aijja UN Security Council or mazé alok goríyore uggúa boithok óiye, híba mazé Bormar torfottún zibá Rohingyar uggúa maiyafua Wai Wai Nu hoóde, híbar torfottún hás gorí Bormar babote boyan diyé dé héçe Arkanor babote yó alok goríyore híbar torfottún hotábattara ókkol hoiyé. Ar duni híbaye foila sátor mazé beggúnore nizor babote hoónor baade endilla duniya thíyar mazé loráir douranor mazé maiyafuaindor uore ottasari ókkol ódde inor babote buzaiyé. Baade Folostinot, Lebanonot, baade Yomonot, Afganistanot, ar endilla duniya thíyat ze niki leadership asé, inor mazé maiyafuaindor hoddúr zimmadari ar cánti foida gorónor mazé, dec bananor mazé maiyafuainde hoddúr gorí faribó, inor yó sáf sutura goríyore, hás goríyore daháiye. Ar endilla ze niki Rohingya koumor uore zulum ór ar Bormar bútore maiyafuaindor uore hondilla zulum ór ar democracy lla kucíc gorédde, inor mazé endilla military ye hoddúr zulum gorér, inor babote yó detail or sáte hoiyé. Ar híbaye hédun hoiyé dé, inor zodi hoódde ói gile lamba ói zaibói goi. Baade aró endilla híbar torfottún endilla conclusion hísafe hoiyé dé héçe, ziín Bormar bútore insani hókor hélaf zulum ókkol ódde beca beci fúañti fúañti inor hána finar modotot beca beci zorurot óiye. Endilla hálotor mazé maiyafuaindor safety ar welfare ar hók ziín niki asé, inor uore yó beca beci dabba forer, nuksan forer. Ar endilla reisor hálotor mazé tákon ar códorir muckilati hálot ar gór sára bari sára ón ar maiyafuain ókkol cánti banai rakónor mazé participate gorí no faron, yián ókkol dá dhon maiyafuaindor hókore mari gorédde, yiánolla zoldi action lowa foribó ar protection, insaf ar ze niki system ókkol asé, inore duniyattún support gora foribó, especially maiyafuain ziín asé, hítara decór bútore challenge ókkol samna gorédde, ar endilla decór bútore cánti banai rakíbolla dá ar dec bananor mazé maiyafuainde yó beca beci ham gorí fare. Yiánolla buliyóre añárar torfottún UN Security Council ore, UN state member ore ar ze niki Bormar átiyar dóijje de party asé, inore kessú recommendation ókkol di, en hoiyóre diyé dé héçe. Foila sátor mazé Bormar mazé zulum ottasari ókkol ódde híyanolla buliyóre duniyar ze niki agenda asé, world peace and security, yani international peace and security r agenda mutabek responsibility to protect R2P loiyóre Bormar mazé public ókkolore hefazot gora zouk, military ttún ulda kiyai. Baade ze niki UN or charter hát mutabek, UN or charter mazé ze niki kanun bebosta ókkol asé, inore estemal gorí Bormar hálotore uzu gora zouk, ar fúañti fúañti noiya issue ókkol óde inore muntu ana zouk, ar endilla action loi fare de héndilla ekkán resolution pass gora zouk. Baade ze niki sóiyi insaf fade héndilla ekkán rasta niyala zouk, ar military council asé de hítarare átiyar odda filingor tel ókkol supply gora bon gorí diya zouk. Baade ze niki military council or sodori ókkol asé, inore ruka zouk, ar military council ze niki zimmadar ókkol asé, itarare saza diya zouk. Baade ekkán decision, ekkán faisala Yián gorór ziín niki Bormar military edde átiyar dóijje de Mog bagi asé de ítara Ruáingga ókkolor uore ICJ torfóttun provisional measure January mac 2020 mare ziín niki genocide ore rukíbolla buliyóre fáisala goijjé, iínoré no manedde híanolla iínor uore eggúa alok goríyóre mocora gorá zouk. Eén hoiyóre hoiyé, baade Bormar hálot ziín niki asé, military council ók yáto zimmadar asé de ítararé UN Security Council or torfóttun ICC court ore refer gorá zouk, yáto ad hoc tribunal ekkán banaiyóre military kélaf insaf gorá zouk buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki border cross goríyóre Ruáingga koumolla ar oinno Bormar public olla hána finar modot goríbolla endilla ekkán fáisala gorá zouk, ziín niki Bangladecór héçagottún Arkanor mare hána finar modot gorí fare fán, Thailandor héçagottún hána finar modot ókkol gorí fare fán. Ar ziín niki thiañ foicár modot ókkol asé, cisbis ókkolor modot ókkol asé, iínoré endilla WHRD torfóttun fura gorá zouk, ar iínor mare maiyafuaindor endilla zimmadari yó adai gorí fare fán. Ziín niki oinno decór mare sára sáadde ar sára sáide hítara protection, ziín niki gór sáriyoré, dec sáriyoré oinno decór mare zai sára loiyé, ítararé yó endilla hefazot gorá zouk buli hoiyóre YYNO torfóttun hoiyé. Aró híbaye iín UN Security Council ore hoiyé, baade UN or mare asé de zedún niki dec ókkol, hókumot ókkol asé, iínor edda, ar dentara niki Bormar mare thiañ foicár modot gorédde dec ókkol asé, ítarare hoódde, ziín military asé, Bormar military edda, ar zedún niki zulumkur Bormar bútore asé, ítarar kélaf action luwa zouk, duniyar kanunore báiye de yián. Baade ítarar kélaf economic sanction ókkolor da financial penalties, yani economic sanction mara zouk, ar kessú gunari luwa zouk. Baade hítarare átiyar besa da filingor fuel ziín asé, iín supply gora bon gora zouk. Baade mamela iínore ódode state ókkolor torfottún ICC mare tuli diya zouk. Ar diba niki universal jurisdiction kanun asé, iín mutabek military council ore duniyar crime ókkol, duniyar kanunor kélaf goijjé de, iínor kélaf insaf gora zouk. Ar diba niki Bormar kélaf duniyar court ókkolor mare bisaror nezam soler, ibá mare yó hár ekkán dece goliyóre modot gora zouk. Ehá zibá niki NUG da ar oinno ki actors ókkol asé de, itarar loiyóre mili zuliyóre ham gora zouk. Ar endilla human rights organization ókkolor da Burmese pro democracy movement zin asé, iín loiyóre endilla mili zuliyóre ham gora zouk, Bormar military re ulda tiyonor mare. Ar Bormar military hoóde hín kanuni hókumot de híanore bon goríbolla buliyóre dec tiyam mare diba niki election or ibare bon goríbolla kucíc gora zouk. Ar census gorédde híinor da tara híinor babote zin niki electoral process ókkol gorédde iínore rukíbolla dorhas gora zouk. Ar zen tara niki endilla third country mare resettlement sar hítarare protection diya zouk, ar yáto tesara decor mare resettlement goríbolla option diya zouk, ar endilla nizor decot aiccé buli tarare bekanuni goille hoiyóre ziyolhanat baade ziyolhanat diyóre arekbar decor mare wapes hótorar mare duñrai dite ziba niki goré, ibare no goríyóre endilla de niki duniyar kanun asé, iba mutabek follow goríyóre tarare raham gora zouk. Ar hítarare hás goríyóre hána finar modot ókkolor da thiañ foicár modot gora zouk, especially zin maiyafuaindor organization ókkol asé, hás goríyóre zeddúr fare eddúr. Ehá ziba niki UN Secretariat asé, UN Secretary General ore hoódde Bormalla buliyóre, Arkanor mamelalla, Bormar mamelalla buliyóre, endilla especially alok uggúa mocorar entezam gora zouk. Ar héndilla no dóite gile, zibá niki UN Charter or mazé 99 article asé de, íbar loi estemal gorí, nizor veto re estemal gorí, Security Council or diyanore Bormar babote firaibolla buliyore, especially hána finar modot olla. Ar de niki recommendation ókkol UN Security re Bormar babote do, ar ziín 2010, 2018 mazé UN or torfóttun genocide ore rukon mazé nakamiyab óiye, early warning don mazé nakamiyab óiye de, especially Rosenthal or report zibá niki asé, ibá mutabek endilla alok alok goríyore inor khelaf action lowa zouk buli hoiyore hoiye. Ar UN or organization ókkol de specialized agency ókkol asé de, ítarare hás gorí direct modot ókkol, especially maiyafuaindor group or through foóñsa zouk ar bidecor mazé de ítarare. Ar ziín niki Bormar military ókkol asé, ítarare endilla legitimate organization ba hókumot hísabe mokoror no goríyore, endilla zibá election asé, ibá mazé endilla condemn goró, ar census process zedún niki asé, inore census goró, ar UN system or torfóttun kanun zibá niki asé, ibáre follow goré ne no goré, inore yó saik gorá zouk buli hoiyore hoiye. Ar ziín niki UN envoy ókkol asé, UN or zimmadar ókkol hás goríyore Bormar bútore asé, ítarar torfóttun ziín niki duk fadde public or abas ore fúnibolla, ar military council e ziín zulum gorer híinore time time line or uore cúndor goríyore public or hotare UN or muúntu foóñsaibolla buliyore dorhás goijje. Ar zedún niki UN organization or de agency ókkol asé, ítarare endilla maiyafuain golaiyore endilla ham ókkol goríbolla ítarare yó de uin dorhás goijje. Ar ziín niki Mog bagi ókkole Rohingya koumor uore endilla ya lagatar zulum gora cúru goijje, iín dui lombor genocide or crime, foila genocide uggwá military ttu háfelaiye, ya Mog bagi ttu hádde híba double ói zargoi, Rohingya koumottun héddur zulum sóibar eddur cókti nái. Ar Rohingya koumore hefazot goríbolla duniyar artú biloiyore rasta gorí, endilla maiyafuain ziín niki rape háiye, ar zulum háiye, ar doriyar mazé báci báci mori zargoi, inor khelaf hás goríyore sóiyi step UN Security Council or torfóttun lowa zouk buli hoiyore Miss Wai Win or torfóttun endilla UN Security Council ore boyan diye de héttun dahá giyé. Ar híbar torfóttun bodhilla demand ókkol goijje, ar Rohingya koumor babote aró bodhilla endilla malumat ókkol hás goríyore UN Security Council or mazé diye de yiánore yó dahá giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor diya dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.